Ready? So, khulumkha takhuk bukhuk song, ang Dinesh Debbarma, Bangalore Tiprasa Volunteer Team ni khoroksa member. Ang logi tongo John Debbarma, volunteer member, Bangalore Tiprasa. Tini chwng phai sok paikha Saint John's Hospital ni mortuary o, chini bukhuk khoroksa, khorokjwk nani. Hema Sangma hwnwi Lalchori parani. Bo miya phung achiri siri bini mang kwthwi mankha, bini bisnao no thwi tongmani, bo thumani sijaliya. So, tabuk bini death, cause of death chwng mankha heart failure hwnwi, heart attack. So, abo to kunu khlaina kwrwi je thwinai borok thwi thangkha, tabuk bini mang kwthwino chwng tini rohornani bagwi jotono formalities clear khlai ambulance o tisawi rohorkha. So, bini dead body khwna diporo 1ta somoyo Agartala o sogwinai. Bini dead body ni logi thangwi tongo boroni parani khoroksa Monojit Sangma hwnwi. Bono twlangwi thangsinai, bini pura details chwng rwi rwbaikha, joto ambulance nangmani chwng jotono arrangement khlaibaikha. Swkang to dukhoni kok hwnwi mano, bini family members rok rang pujukya wngwi ba rang kwrwi hwnwi uansugwi orono samung pai paisidi ba Bangalore no phoi paisidi hwnwi borok sahormani tongmani. Tobo hwnkhe chwng Bangalore Tiprasa team discuss khlailai uansukha je abo wng manglak. Tamoni hwnkhe chwng last month o bo khoroksa tei khoroksa Marak, Marak khoroksa thwi thangmani bini dead body bo chwng rohor maliya, borok bo orono sogwi paikha. So chwng uansukha hi abo wng manglak, chwng tabuk next, tabuk thwinai nila chwng jeska phano bini mang kwthwino chwng Tripura o, Tripura hao no phob rwnai hwnwi uansuk laikha. Abo khe uansuk laiwi chwng step na laikha, yang yang joto form je clear khlaina nangmani, je funds arrangement khlaina nangmani no chwng arrange khlai laikha. Special hambai ang chini CEM, Deputy CEM Animesh sir no mario, because 50% funds chini Animesh sir no rohorkha. Bo aboni yagulo tei 30,000 bini family members rok rohorkha. Tei chini team o je collection khlai je manmani rok, amorok chwng jotono utilize khlai kheno, amo hai kheno ekdom point to point khlai khlaikha. Tei je kisa misa pujukya jagao ang personally ri rwkha. Amo hai kheno chwng pujuk lai tabuk bini dead body no rohornani chaitogwi mankha and success wngwi thangkha. So finally khwna dipor jorao bini dead body Agartala o sogwi chinai. Hambai mario ang jotono no je chwngno logi ri tongnai rokno, je chwngno appreciate khlai, chwngno encourage khlai tongnai rokno jotono no hambai mario ang. Norokni encouragement bai, norokni appreciation bai se chwng o kam no khlai manani hwnwi uansugwi khlai tonglaio tabuk. Chwng bathakyawi rest khlaiyawi pura khlai tongo, tini bo chwng phungni simi khlai laimani. Miya bo pura sapung thangkha police station o, amo to chwng update rwliya, abo tinini update no chwng abo rwna muchung ma phaikha. So, naimano norok video to chwng share khlai rwkha, boni dead body no chwng tisai rwmani rok ambulance rogo. Koyekta video to release wngano, abo rok norok naimano. In case norokni thani kuno doubt tongo ba kuno swngna muchungo khe norok chwngno anytime Bangalore Tiprasa Volunteer Team no WhatsApp o message khlai mano. Chini WhatsApp number hwnkhe 8088028601. Tei waisa sai rwano, 8088028601. John, nwng kun sana? Yes, ang, John bo kun sana? Ang joto Bangalore o tongnai siming ya, phataro tongnai Tiprasa rokno mane koina muchungo, please norok Tiprasa wngwi yango chwng je Bangalore Tiprasa hwnwi kaisa society khai tongma join khaidi. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe tabuk je thwinai bukhukjwk, bo bo Bangalore Tiprasa ni twi khwlai khwnakha, hai phano bo chini group o chwngbai baksa kwrwi, chwngbai baksa kwrwi. Omo hai kwbangma borok tongo. Problem o naiyawi chwng thwikhe simi je khobor mano. Kwbangma sori hamya wng thwinai bo tongo. So abono jodi Bangalore Tiprasa bai jodi gwdalwi tongkha hwnkhe chwng bokno treatment khai rw tini bo chwng financially help khai maya phano chwng onek dige tin support khai mano. So abono ang muchungo jotono je group o ba je, you know, society member o kwrwi chwng bai contact khaina nai je chwng bai kwrwngwi tongdi. Obo hai kheno chwng teibo kwbangma Tiprasa je nok nukhungni phai oro samung khai tongnai, o jaga o poriwi tongnai, chwng teibo kaham khe help khai mana tei chini society no chwng teibo naithok khe build khai mana tei chwngno logi rwdi. Ang koina muchungo jotono no kaham wngthung, hamya wngthung, chwng oro kaisa society khai tongo, kaisa family khai tongo, o family naithok khe tongthung, ang obono koina muchungo. Hambai brother Dinesh no, bo always no chwngno support khai tongo. And chini tei kaisa case tongmani tini, Dara Dinesh phungni simi oro hospital o, ang khe to court o ma thangkha, karon chwng civil court ni case. Civil court ni case, and khobor to kaham no, chwng case jiti kha, case jiti ma pore khwna a je khoroknwi pasan namani bahanajwk song phainai rokno chwng nogo rohorna bagwi chwng airport jora chwng tunwi riyan bono. Bongni case to paikha, oboni pore bongni family o je help manai amo bai bong family kaham khe twlang thang manthung. Chwng belai no lucky bo feel khaio je chwngno God ba chwngno omswk jora tei phan rwkha je chwng chini borokno help khai mana tei chwngno chongwi rwkha, chwng khai tongo, chwng khaina thanai. Ang hambai rwna muchungo ta jotono chwngno aswk jora tei sahos rwmani bagwi ba kha tori logi rwma bagwi. Suna, jotono khulumkha tei waisa, tei waisa hambai chwngno logi ri tongmani bagwi, kha khlai norok chwngno agi abo amtwi kheno logi ri tongmani.